13 grudnia mija rok od kiedy nowa koalicja przejęła władzę w Polsce, już taką pełną władzę. No i co ona dokonała w zakresie mieszkalnictwa? Zobaczmy, punkt 21 programu koalicji mówi: zwiększymy dostępność mieszkań. Jest to jedno z głównych wyzwań, przed jakimi stoi nasz kraj. Nieodpowiedzialna i nieudolna polityka zarówno rządu PiS, jak rozumiem, jak i NBP sprawiła, że dla milionów młodych Polaków niemożliwym było godne zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych. Strony koalicji stworzą warunki dla istotnego przyspieszenia tempa oddawania nowych mieszkań własnościowych, dostępnych na wynajem, realizowany także przez samorządy, oraz mieszkań socjalnych i komunalnych. Państwo będzie też wspierać samorządy w remontach pustostanów na cele mieszkaniowe. No, program jest szczytny i zobaczmy, co stało się na rynku nieruchomości, na rynku mieszkań w 2024 roku i czy ten program został w jakikolwiek sposób zrealizowany. Oczywiście od razu powiem, że ja nie zakładam, że tak szczytne zamierzenia zostaną realizowane w ciągu 12 miesięcy i że nagle na rynku będzie po prostu full wypas mieszkań dostępnych za złotówkę, co oczywiście jest sarkazmem, ale warto sprawdzić, czy ten program jest realizowany, co z niego zostało, co zrobiono. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, no to zapraszam, subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach propozycje nowych tematów, informacje o tym, co dzieje się na Twoim rynku, podając jednocześnie nazwę miejscowości, o której piszesz, a przypominam, że na stronie syment24.pl znajdziesz nasze kursy obrotu nieruchomościami oraz tę i inne audycje wzbogacone o dodatkowe dane, więc warto na stronę syment24.pl zaglądać. Patrząc się na zapowiedzi programowe nowej koalicji, warto sprawdzić też, co zmieniło się w ciągu ostatniego roku na rynku nieruchomości. Od razu dodam, że niektóre wykresy, które Wam pokażę, nie będą pokazywały sytuacji na 1 grudnia, bo po prostu takich danych nie ma. Ale mamy na przykład dane o cenach mieszkań transakcyjnych z raportu NBP za trzeci kwartał 2024 i tutaj widzicie zmianę tych cen transakcyjnych w stosunku do drugiego kwartału 2024 na rynku pierwotnym i na rynku wtórnym, a widzicie też także pokazane zmiany cen ofertowych w tych miastach. Każde miasto ma 4 słupki. Pierwszy słupek to są pierwszy od lewej dla danego miasta, to jest zmiana ceny transakcyjnej na rynku wtórnym, a ten trzeci to jest zmiana ceny transakcyjnej na rynku pierwotnym, a odpowiednio drugi, czwarty słupek to jest zmiana cen ofertowych. No i już na pierwszy rzut oka widzimy, że tak naprawdę, jeżeli spojrzymy się na te największe miasta w Polsce, to większość z nich chwali się wzrostem cen transakcyjnych mieszkań, ale gdzieniegdzie już pojawiają się spadki w tych cenach transakcyjnych, gdzieniegdzie także zaczynają spadać ceny ofertowe. W jednej z poprzednich audycji, link na dole, tłumaczyłem dokładnie, jak ten wykres działa i dlaczego te ceny ofertowe na rynku wtórnym i ceny transakcyjne na rynku wtórnym zmieniają się trochę inaczej na rynku pierwotnym, skąd występuje przesunięcie czasowe. Nie będę tego tłumaczenia powtarzał, zachęcam do obejrzenia tamtej audycji. Na podstawie tego wykresu można stwierdzić, że jak na razie mieszkania raczej nie stały się bardziej dostępne, nadal one drożały. No ale jak powiedziałem też na początku, nie wszystko można zmienić na rynku nieruchomości w jeden dzień, bo tu jest duża bezwładność. Spójrzmy się również na propozycje poszczególnych partii wchodzących w skład koalicji, co one chciały zrobić z tym rynkiem nieruchomości, jak go naprawiać. Hołownia na przykład chciał więcej mieszkań na wynajem, społeczne agencje
najmu. Tutaj być może nawet korespondował trochę z lewicą, bo ta chciała krajowy program mieszkaniowy, powrót polityki mieszkaniowej, chciała, żeby samorządy budowały mieszkanie i hasło mieszkań na każdą kieszeń, cokolwiek to znaczy. PO szła z hasłem kredytu 0% i 600 zł jeszcze dopłaty dla każdego najemcy. PSL chciał dofinansowania wkładu własnego i kredytów na pierwsze mieszkania, ale już nie 0%, oni tam mówili około 1,5%. Chciano wsparcia dla samorządów, 10 miliardów dla samorządów na remonty mieszkań. Chciano rozwiązań dotyczących pustostanów. Hołownia, podatek od pustostanów. Lewica, Krajowy Fundusz Remontowy na remonty pustostanów. PO, remonty pustych mieszkań komunalnych. Chciano zrobić też wsparcie dla osób szukających mieszkania. PSL to miał hasło, na przykład działka za złotówkę, akademik za złotówkę. Lewica, wsparcie dla spółdzielni mieszkaniowych. Regulacja czynszów. PO, kredyt 0%, 600 zł na wynajem. Jeszcze raz ta propozycja. Która z tych propozycji została zrealizowana? No, bym powiedział, że w całości to żadna. Tymczasem w 2024 roku, a właściwie od grudnia 2023, zmieniło się dwóch ministrów odpowiedzialnych za mieszkalnictwo, czyli ministrów resortu rozwoju i technologii. Ci ministrowie to pan Hetman i pan Paszyk. Pan Hetman wybrał jednak szybko karierę swoją w Parlamencie Europejskim, zrobił zamieszanie, lansował mocno wśród dziennikarzy i w mediach program kredytu 0%, zapewniał, że on wejdzie nawet, słuchajcie, on jeszcze w grudniu 2023, tuż po objęciu rządów, twierdził, że pieniądze na ten program są już zapewnione i w zasadzie to wejdzie od drugiego kwartału 2024. Potem była mowa o półroczu 2024, no ale został wybrany do parlamentu, pojechał do Brukseli, przyszedł minister Paszyk, który długo również upierał się przy tym programie, przedstawiał jego jakieś różne modyfikacje, no ale jesienią podał się do dymisji minister Tomczak, który po prostu tak lansował ten projekt i nawet twierdził na komisji sejmowej, że w Polsce dużo osób zainwestowało w mieszkania jako dobro inwestycyjne i dlatego też należy dbać o to, aby te ceny nie spadały, więc taki program też jest dobry. To tak w skrócie, no taka dotknęła go krytyka, że zrezygnował. No i to się akurat zbiegło z tym, że pod koniec października minister Paszyk informował nas wszystkich, że już w pierwszym tygodniu listopada zostanie ogłoszona nowa wersja programu kredytu 0%. No ale po dymisji Tomczaka kredyt 0% upadł. I trzeba jednak powiedzieć, że coś zostało zrobione, ale też bardziej to zostało zrobione w sferze obietnic, zapewnień, podobnych do tego jak zapowiedź obecnego premiera, że będzie kredyt 0%, to znaczy wprowadzono do obiegu publicznego, do obiegu medialnego informację o projekcie ustawy, która ma zwiększyć dostępność gruntów budowlanych w Polsce. O tej ustawie nagrałem również inną audycję, link na dole. Powiem szczerze, że założenia do tej ustawy, której projekt ma trafić pod obrady Rady Ministrów według zapowiedzi ministra Paszyka w pierwszym kwartale 2025, w tej ustawie jest dużo słusznych pomysłów, które zwiększają podaż gruntów, które mogą pewne rzeczy w budownictwie uprościć. Też jak w tamtej audycji, do której link zamieszczam, powiedziałem, według mnie niektóre kroki są zbyt nieśmiałe. Można by pójść odważniej, na przykład w ogóle znieść opłatę planistyczną, a nie tylko wprowadzać moratorium na jej obowiązywanie przez 2 lata, ale tak naprawdę można powiedzieć, lepsze chociaż trochę niż nic. Ale pamiętajcie,
to jest tylko zapowiedź projektu jakiejś ustawy. To znowu nie jest coś, co zostało zrealizowane. Czyli można powiedzieć, że w 2024 roku mieliśmy głównie do czynienia z obietnicami. No, mieliśmy też jakąś częściową realizację, bo była na przykład obietnica przekazania 10 miliardów na remonty pustostanów należących do gmin i to wedle wyliczeń przedstawianych przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii pozwoliłoby na przywrócenie do odpowiedniego stanu 75 tysięcy lokali w terminie do 2030 roku. No, wiemy, że Polska ma teraz mało pieniędzy, ma duży deficyt. Dobrze, 10 miliardów nie można zdobyć w ciągu jednego roku. Mamy też informację, którą przekazał Jacek Tomczak, czyli ten wspomniany wiceminister, który podał się do dymisji, że w 2023 roku zakwalifikowanych zostało około 200 wniosków gmin o wsparcie remontu gminnych pustostanów. Gmin jest w Polsce ponad 2000, a tutaj 200 wniosków. No, to już sami sobie możecie policzyć, jaka to jest proporcja. 149 milionów złotych. I w ramach tych wniosków mają być wyremontowane, naprawione 1294 lokale mieszkalne. Tak więc, no powiedzmy, w skali Polski nie jest to jakaś wielka liczba lokali, ale zawsze trochę to znaczy więcej niż nic. Tymczasem, co dzieje się na rynku nieruchomości? I możemy sobie zobaczyć nie tylko te zmiany cen, ale również spojrzeć się na przykład, jak wygląda sytuacja w kredytach mieszkaniowych. Niebieska linia to są wnioski o kredyty mieszkaniowe według BIK-u podawane i one są do listopada 2024. Czerwona linia to udzielone kredyty mieszkaniowe. No, widzimy, że w 2024 roku od początku następował zmniejszenie liczby kredytów mieszkaniowych, ale to jest uzasadnione tym, że te wysokie liczby ze stycznia, z lutego czy nawet z marca podyktowane są tym, że wtedy jeszcze rozpatrywano wnioski z bezpiecznego kredytu 2%, programu, który można powiedzieć, powiedziano stop z przyjmowaniem wniosków od 1 stycznia 2024. Wniosków nie przyjmowano, ale rozpatrywano stare, więc te kredyty jak gdyby schodziły i widzimy, że liczba kredytów spadła, ale też ani liczba kredytów, ani liczba wniosków nie sięgnęła dna, które wystąpiło w drugiej połowie 2022 roku. Co będzie w przyszłości, zobaczymy. Przykrą informacją jest to, że ostatnio NBP ustami prezesa powiedział, że być może stopy procentowe zaczną spadać dopiero w 2026 roku. Ale też warto zastanowić się, jak wygląda nasza sytuacja nabywcza. I był taki okres w Polsce, kiedy skala inflacji była znacznie większa niż wzrost zarobków. Tu pokazana jest akurat zmiana przeciętnych wynagrodzeń. To są wynagrodzenia dla przedsiębiorstw, w których pracuje więcej niż 9 osób, więc to nie są takie wynagrodzenia ogólnie w gospodarce. No ale potem gdzieś już w 2023 roku zarobki zaczęły rosnąć szybciej od inflacji. I takie apogeum, no to mamy w tej różnicy mniej więcej w pierwszym kwartale 2024 roku. Niestety ostatnio ten wzrost zarobków spowalnia, a inflacja, no cóż, ma podobno rosnąć. Ta czerwona kreska to jest inflacja. Spójrzcie się jeszcze tutaj, jak to wygląda. Tutaj mamy znowu porównanie też tych średnich wynagrodzeń w tym sektorze przedsiębiorstw, to jest ważne, to nie są wszystkie wynagrodzenia, a ta czerwona linia taka to jest mediana zarobków, mediana wynagrodzeń, pomarańczowe słupki, proporcja
mediany wynagrodzeń dla całej Polski, podkreślam, nie dla gmin, do tych przeciętnych wynagrodzeń w sektorze przedsiębiorstw. No i tak widać szczerze, że te mediany są o te 20 parę procent niższe niż zarobki. Oczywiście dodam, że te zarobki, które widzicie na lewej osi, to są zarobki w kwocie brutto, więc tak naprawdę zarabiamy mniej. No a te nasze zarobki mają właśnie wpływ zarówno na to, jaki wysoki kredyt możemy zaciągnąć, czy jaki nam zostanie udzielony, to jest nasze zarobki, plus oczywiście stopy procentowe, to jest takie złożenie, koszty życia też do tego się dodają, ale warto zastanowić się również nad tym, czy na rynku nieruchomości następuje zwiększenie potencjalnej grupy nabywców mieszkań. I informacja pierwsza, i tak często powtarzana, to tutaj zalewani jesteśmy przez cudzoziemców. Napływają do Polski, wzrasta liczba cudzoziemców, oni wykupują, czy też zaczynają wynajmować mieszkania, stanowią konkurencję dla Polaków. Spójrzmy się na dane o cudzoziemcach pracujących w Polsce według ich liczby ogólnej i też obywatelstwa i udziału danej narodowości w tej ogólnej liczbie. Linia niebieska to jest ogólna liczba cudzoziemców pracujących w Polsce. No i tak szczerze mówiąc, no cóż, 1 024 000 w ostatnie dane, które znamy i to są dane za maj 2024 i w styczniu 2023 974 000, czyli taka zmiana mniej więcej o 50 000. Czy to jest dużo w skali Polski? Wam zostawiam do oceny. Warto zwrócić uwagę również, że ta czerwona linia na górze, no to jest udział Ukraińców, który spada, systematycznie spada, a rosną natomiast inne nacje. Z tym, że też warto zauważyć, że no, Ukraińcy nadal dominują oczywiście. Gdybyśmy policzyli liczbę bezwzględną, to ich liczba w Polsce pracujących również maleje, ale Ukraińcy bardzo często tutaj przenoszą się z całymi rodzinami. To nie jest tak, że pracuje tutaj jeden pojedynczy Ukrainiec czy Ukrainka. Często biorą ze sobą dzieci, biorą partnera, no, wchodzą też w związki z Polakami i to jest istotne, bo na przykład ci wszyscy, którzy przyjeżdżają z innych krajów, szczególnie ostatnio, czy to z krajów azjatyckich, czy z Ameryki Południowej, są na razie w małej liczbie, ale oni przyjeżdżają trochę na innych zasadach do Polski. Oni tutaj zaczynają pracę, ale swoje pieniądze tu zarobione wysyłają tam, żeby ich rodziny mogły tam żyć. Oni jak gdyby w dużej mierze nie mają, nie myślą o tym, żeby ściągnąć tutaj całą swoją rodzinę. Oczywiście niektórzy to robią, ale raczej jako taka grupa, to oni tutaj przyjechali popracować przez parę lat i wrócić do siebie, przynajmniej tak na razie deklarują. Co znaczy, że oni raczej dużego popytu na kupno mieszkań w Polsce nie będą stanowić. Oczywiście mogą kupować, ale jest to popyt znacznie mniejszy niż ze strony Ukraińców. No i też drugi problem, który mamy na najbliższą przyszłość, to jest populacja Polski, demografia i widzicie tutaj populację Polski w podziale na grupy wiekowe. I ta niebieskie słupki to są dane dla roku 2000, a te czerwone to populacja na koniec 2023. I zwróćcie uwagę na te słupki znajdujące się po tej stronie wykresu. Lata 0,9 na razie nie kupują, 10-19 na razie nie kupują, chociaż w najbliższe 10-latce zaczynają kupować. 20-29 to będą jedni z najważniejszych kupujących w ciągu najbliższych 10 lat. I widać, że różnica między tymi ludźmi, którzy 20 lat temu wchodzili w ten wiek kupowania mieszkań, a tymi, którzy wejdą w ciągu najbliższych 10 lat, jest ogromna.
to niemal 2 miliony. W ogóle taka największa grupa zakupowa, czy najczęściej kupujący mieszkania, to są ludzie w wieku między 30 a 40, między 30 a 39 lat, chociaż na przykład w bezpiecznym kredycie tych kredytów najwięcej brali ludzie w wieku około lat 30. Co Wam pokazałem na tym wykresie, oznacza, że po prostu potencjał nabywczy będzie znacznie mniejszy. O demografii warto jeszcze jedno powiedzieć. Wszyscy, którzy badają demografię, wiedzą o tym, że nawet jak są podawane oficjalne wyniki o tym, że jakaś mała gmina się wyludnia, a więcej ludzi przybywa w dużym mieście, to te informacje też oczywiście pokazują jakiś trend, ale nie są do końca poprawne, ponieważ demografowie doskonale zdają sobie sprawę, że liczby ludności podawane dla mniejszych miejscowości są przeszacowane, a dla dużych miejscowości są niedoszacowane. Dlaczego? Bo ci ludzie bardzo często po prostu nie przemeldowują się z miasta do miasta, także deklarują przy podatkach, że płacą podatki w tamtej gminie, w której dawno, dawno temu mieszkali, z której się wywodzą. Jeżeli nie mają potrzeby jakiejś istotnej, nie dopełniają tych obowiązków i po prostu jest to trudno policzyć. I mamy jeszcze drugi taką trend w nieruchomościach, to znaczy w tych mniejszych miejscowościach zaczyna, no powiedzmy tak, brakować kobiet, a w tych większych mamy nadpodaż kobiet, jakkolwiek to brzmi. Przepraszam, jeżeli ktoś się poczuł urażony, ale o co chodzi? Po prostu kobiety z tych mniejszych miejscowości są generalnie chętniejsze do przeniesienia się do większych miejscowości, chętniej zdobywają wykształcenie. Jak już to wykształcenie zdobędą, to nagle stwierdzają, że w tej miejscowości, z której się wywodzą, przy ich poziomie wykształcenia nie ma dla nich pracy, albo nie ma dla nich dobrej pracy. Dlatego też nie wracają do siebie. Natomiast ci młodzi mężczyźni często chętniej odtwarzają styl życia swoich rodziców. No i ten taki wyjazd kobiet, no nie chcę powiedzieć ze wsi do miast, ale mniej więcej w uproszczeniu o to chodzi, a pozostawanie mężczyzn we wsiach oznacza nagle, że tym ludziom, którzy znajdują się no, między gdzieś tam 25 a 35 rokiem życia, czyli wtedy, kiedy powinni podejmować decyzję o posiadaniu dzieci, no trudniej jest w ogóle mieć dzieci, bo nie mają tego, z kim te dzieci mogą zrobić. Coraz więcej ludzi zaczyna żyć jako single, czyli te przedziały wiekowe i ta piramida wieku w Polsce wcale nie wskazuje na to, że w najbliższych latach będziemy mieli duży popyt na mieszkania, na nieruchomości. Podsumowując, co dobrego i co złego zrobił obecny rząd przez ostatnie 12 miesięcy dla polskiego rynku nieruchomości? Dobrego, według mnie, to zrobił to, że nie wprowadził jak na razie programu kredyt 0%. Wiem, że niektórzy na ten kredyt czekali, ale tak naprawdę to program dotowania kupujących nie jest programem, który prowadziłby do tego, że mieszkania stają się dostępniejsze. One stają się może dostępniejsze, bo bierzemy tańszy kredyt, ale za to na droższe mieszkania, więc bilans nie jest taki dobry. Lepszą sytuacją jest, kiedy rynek sam ureguluje podaż mieszkań. I tu zaskoczenie. W 2024 roku deweloperzy rozpoczęli bardzo dużą liczbę nowych budów. Większą niż w ciągu 9 czy też 8 z 10 ostatnich lat. To taki będzie mniej więcej wynik. Czyli wynik wcale nie jest taki zły. No, na ostateczne dane musimy oczywiście poczekać do końca roku, bo dane o rozpoczętych budowach mamy te informacje przekazane do końca października 2024, a zostały jeszcze 2 miesiące tego roku, więc można rozpoczynać i liczyć na rozpoczynanie nowych budów. Krótko mówiąc, rządowi na pewno udało się nie popsuć rynku.
Czy udało mu się go naprawić? Też raczej nie, bo cała ta działalność ministrów przez długi czas roku poświęcona była opowiadaniu o tym, jak to oni dziarsko wprowadzają i pracują nad tym kredytem 0%. To były informacje medialne. Natomiast jeżeli chodzi o czyny, no to w zasadzie nie zrobiono nic. Ministerstwo Rozwoju i Technologii wprowadziło kilka rozporządzeń, które i tak musiało wprowadzić, bo musiały wprowadzić w związku ze zmianą ustawy o zagospodarowaniu i planowaniu przestrzennym, która weszła w życie w 2023 roku. No i trzeba było dopisać jakieś rozporządzenia. To zrobiono. Opracowano, jak powiedziałem, projekt, pomysł tej ustawy, która ma zwiększyć dostępność gruntu i to jest dobry czyn, ale to jest znowu zapowiedź, a nie czyn. To trzeba odróżniać, że faktów jeszcze nie ma. Na razie mówimy tylko, zapowiadamy, że coś będzie. No i też, co ciekawe, na przykład Ministerstwo Sportu, ono postanowiło zająć się regulacją najmu krótkoterminowego w Polsce. Znowu są jakieś zapowiedzi ministra Nitrasa. Co z tego wyniknie? Zobaczymy. Problem tego najmu krótkoterminowego ma tak naprawdę w skali kraju to mocno niszowe znaczenie. W niektórych miastach, gdzie ten najem krótkoterminowy jest bardziej popularny, no to faktycznie najem krótkoterminowy powoduje, że mieszkania nie trafiają do najmu długoterminowego, albo inwestorzy wręcz kupują je specjalnie pod ten najem krótkoterminowy. Konkurencja dla hoteli, no i też konkurencja dla mieszkańców, którzy chcieliby mieć tańsze mieszkania. Tak to wygląda. Ale tak jak powiedziałem, w skali kraju ten najem krótkoterminowy nie jest naprawdę jakimś najważniejszym czynnikiem działającym na polskim rynku. Reasumując, mogę powiedzieć tak, 2023, pierwsze 12 miesięcy rządów tej koalicji, dużo obiecano, skutków tych obietnic nie widać, albo nawet jeżeli coś zostało zrobione z tych obietnic, to w takiej bardzo małej skali. No i cóż, pozostaje nam czekać, co będzie w przyszłym roku i może w przyszłym roku faktycznie nastąpią prace zmierzające do naprawy polskiego rynku budownictwa mieszkaniowego, czego sobie i Wam życzę, bo tu naprawdę trzeba dużo reform zrobić i tak naprawdę zamiast rozdawać pieniądze w dotowanych kredytach, to bardziej by przydało się po prostu usprawnić prawo tak, żeby łatwiej było budować wszystkim, czy to zarówno inwestorom instytucjonalnym, czy prywatnym, znosić głupie wymagania, nie wprowadzać nowych jakichś nadmiernych wymagań podnoszących koszty, robić to z rozumem. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, trendy, zmiany w prawie, subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach propozycje nowych tematów. Przypominam, że na stronie symen24.pl są kursy o obrocie nieruchomościami, kursy online, ale też są te audycje wzbogacone o dodatkowe dane, dodatkowe wykresy, dodatkowe tabele, więc zachęcam do zaglądania również tam. Cześć, trzymajcie się.